paratoi eich cartref ar gyfer hemodialysis. Un ystyriaeth wrth benderfynu a yw hemodialysis gartref yn iawn I chi yw gwneud yn siŵr bod eich cartref yn addas ar gyfer dialysis. Gall y rhan fwyaf o bobl gael hemodialysis gartref hyd yn oed os ydynt yn byw mewn tŷ bach neu fflat. Fe wnawn ni'n gorau I addasu'r hemodialysis gartref I gyd fynd a'ch trefniadau byw. Cyn dechrau cael hemodialysis gartref, byddai'n tîm yn ymweld â'ch cartref ar amser sy'n gyfleus I chi. Bydd angen I ni wneud rhai addasiadau eich cartref er mwyn i'r peiriant dialysis weithio. Mae angen digon o le arnoch i'r peiriant dialysis, peiriant osmosis gwrth dro, sy'n puro'r dŵr, bwrdd ffiltro a chyflenwadau dialysis. Mae angen digon o drydan a hefyd gyflenwad dŵr a gwasgedd dŵr da er mwyn i'r peiriant dialysis weithio. Bydd angen plymio a dreinio ychwanegol. Rhaid cael llawr sefydlog a gwastad lle bydd y peiriant ar offer dialysis yn cael ei gosod. Efallai byddwn nhw'n gosod lloriau gwrthlithro sy'n gwrthsefyll dŵr o dan y peiriant. Mae'r peiriant ar offer dialysis fel arfer yn cael ei cadw mewn stafell wely, yn enwedig ar gyfer dialysis nosol, dros nos. Ond mae'n bosib ei gosod yn y stafell fyw neu stafell addas arall. Mae angen mynediad hawdd eich cartref I dderbyn y peiriant ar cyflenwadau dialysis. Ni ddylai fod unrhyw broblemau ymwneud â landlod neu denant. Pan fyddwch yn dechrau cael hemodialysis gartref, byddwn ni'n darparu peiriant ar offer dialysis. Bydd technegwyr arennol yn gosod, profi a raglennu'r offer ar adeg gyfleus I chi. Bydd technegydd arennol, trydanwr a phlymwr yn cysylltu'r trydan, y dŵr a'r gwastraff ac yn profi ansawdd y dŵr. Byddwn nhw'n gwneud ein gorau I addasu'r hemodialysis I gyd fynd a'ch trefniadau byw. Bydd pobl yn dweud wrthym pan fydd y peiriant ar offer a'r cyflenwadau eraill yn cyrraedd y tŷ, fydd hi'n teimlo'n wahanol iawn, ond cyn hir fe fydd yn normal i'r catref cyfan. Fel reol, gallwn gadw'r peiriant dialysis ar offer mewn un neu ddwy stafell, felly bydd y rhan fwyaf o'ch tŷ yn aros yn union yr un fath ag yr oedd. Pan na fydd angen hemodialysis arnoch, byddwn nhw'n gosod pethau yn ôl fel yr oedden nhw. Bydd y cyflenwad dialysis yn cyrraedd eich cartref yn gyson, gan ddibynnu ar yr hyn sydd ei angen a faint o le sydd gennych i'w storio. Bydd gofyn I chi lanhau a diheintio'r peiriant dialysis, bydd y tîm dialysis cartref yn egluro mwy am hyn. Nid yw hemodialysis gartref yn golygu cost ychwanegol I chi, ni fydd unrhyw gost I osod na chynnal a chadw'r offer. Byddwch yn gymwys am ad-daliad am fyliau dŵr a thrydan. Efallai gallwch hefyd arbed arian ar eich biliau treth gyngor. Gall eich tîm dialysis cartref eich cynghori ar hyn. Bydd technegwyr arennol yn cynnal a chadw'r peiriant dialysis yn reoledd. Gall y peiriannau edrych yn frawychus a chymleth, ond mae llawer o bobl sy'n cael dialysis gartref yn dweud nad yw'r peiriannau'n fwy cymleth na defnyddio ffôn symudol neu dabled ar ôl dod I arfer yn nhw. Dydyn ni ddim yn disgwyl I chi fod yn hyderus ar unwaith. Dyna pam mae ein tîm arbenigol yn eich hyfforddi I ddefnyddio'r peiriannau dialysis a sut I ddatrys problemau. Bydd y tîm hefyd yn rhoi cymorth I chi yn eich cartref os oes angen. Mae gan y peiriannau lawer o nodweddion diogelwch a gallwch gael larw personol eich cadw'n ddiogel. Os oes nam ar y peiriant, os yw'n gollwng, y pybellau wedi rewi neu wasgedd dŵr isel, bydd y tîm technegol yn trwsio'r broblem cyn gynted â phosib. Efallai gallen nhw ei ddatrys ar unwaith, ond weithiau bydd angen atgyweirio'r peiriant y diwrnod wedyn. Gallwch gael triniaeth ychwanegol gartref neu yn yr uned dialysis I ddal fyny os oes angen. Gallwch gysylltu â meddyg neu nyrs ar unrhyw adeg os oes gennych broblem feddygol frys. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am y wybodaeth yn y fideo hwn, neu os hoffech ddysgu rhagor, siaradwch â'ch tîm arennol neu ewch i'n gwefan.